Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel spor. Pour konmanse, nou vwar rezilta nou bann atlet ki pe partisip dan Zwe Commonwealth ki pe fer Langleter. La se nou bann nazer ki'n premye pour an aksyon ozordi. An tou, kat zot ti partisip dan bann eliminatwar 200, 50, 100 ek 4 par 100 met medley mix relay. Me zot performans pa'n ase pour donn zot en plas dan semifinal. Therese Soucoupe ti premye pour an aksyon dan eliminatwar 200 met naz lib pour bann fanm. Akote li ti set lezot nazer sorti Lostrali, Langleter, Kanada, Nor Irlann ek Bahamas. La Soucoupe pou fini wityenm, vedir dernyen, avek en letan 2 minit 17.89 segonn. Se Ostralyen Ariarne Titmus ki'n fini premye dan sa enn heat. Dan eliminatwar 50 met naz papiyon pour bann zonm, Tyler Fred osi pou fini wityenm dan wit nazer, son letan ti 25.84 segonn. Ti osi annan Simon Bachmann ek Adam Monchery ki ti an aksyon dan eliminatwar 50 met naz papiyon. Monchery pou fini sizyenm avek en letan 25.67 segonn, tandis ki Bachmann setyenm e son letan ti 26.16 segonn. Tyler Fred osi ti an aksyon dan eliminatwar 100 met naz par ledo pour bann zonm. La i pou fini setyenm dan wit nazer e son letan ti 1 minit 02.14 segonn. E dan eliminatwar mixed 4 par 100 met freestyle relay, lekip Sesel ki ti konpri Therese Soucoupe, Alia Palestrini, Simon Bachmann ek Adam Monchery in fini setyenm par devan Maldiv avek letan 3 minit 54.21 segonn. Fodre note ki apre zot bann eliminatwar ozordi, okenn ant nou bann nazer pa'n kalifye semifinal. E i osi annan bokser Fabio Roselli ki'n an aksyon tar la apremidi, me domaz, Fabio pou perdi son konba kategori 60 a 63 kilo dan premye round kont en Ostralyen lo technical knockout. E avan ki bann konpetisyon in konmanse ozordi, byensir, yer swar ti annan seremoni louvertir sa 22yenm Zwe Commonwealth, en seremoni byen kolore ki ti deroul dan Stad Alexander an Birmingham. I fer trwazyenm fwa ki Langleter i akeyir sa zwe, apre Lonn an 1934 ek Manchester an 2002. Kuini Manumi, who is the women's weightlifter, has lost Anviron 6500 konpetiter ek zofisye sorti dan 72 pei ek teritwar pe partisip dan sa 22yenm Zwe Commonwealth. Sa i pli gro levennman miltisportif ki Langleter in organize depi Olimpik 2012 Lonn. Games history. Watch out for the South Africans. United Republic of Tanzania. Home to the highest mountain in Africa, Kilimanjaro, and the world's largest lion population too. Alphonce Simbu there and Phailuna Matanga are the flag bearers. Another marathon runner who finished 20 Zisteman, sa zwe ti ganny ofisyelman lanse yer swar ek seremoni louvertir ki ti pe fer dan Stad Alexander. La bann pei ti defile dan zot liniform e Team Seychelles osi ti parmi. Next come the Seychelles, that group. Sesel pe ganny reprezante avek en delegasyon 48 dimoun ki enkli 29 atlet ek 18 zofisye. E zot tou pou partisip dan wit disiplin sportif, sa i atletik, tenis de tab, naze, lev pwa, judo, bisiklet, bokse avek squash. Dan sa seremoni, serten atlet spesyalis bann levennman sote, Natasha Shetti ek bokser Keddy Agnes ki ti pe fer loner Sesel pour anmenn paviyon. The double Olympic champion and carrying the flag, we have heavyweight boxer Keddy Agnes and high jumper Natasha Chetty. Okour premye lazournen konpetisyon ozordi, nou bann nazer in an aksyon. Me domaz, zot pa'n al pli lwen ki staz eliminatwar. Sa 22yenm Zwe Commonwealth pou termin le 9 Out avek seremoni klotir. E kot sa zwe, Robert Rose i le sel zofisye Seselwa. Rose i tyermenn Federasyon Lev Pwa e avan kit pei yer, i pa ti ankor konnen kote egzakteman i ti pou travay dan sa zwe. I fer trwazyenm fwa konsekitiv ki Robert Rose i en zofisye dan zwe Commonwealth. Pour mwan, konman en zofisye enternasyonal pour weightlifting, pour mwan, mon santi mwan fyer. Mon ganny selekte ankor enn fwa avek IWF pour al fer sa travay pour zot. E i a fer mwan mon trwazyenm zwe, enn lo lot ki zot selekte mwan. Sa voyaz, mon pa konnen ki pozisyon zot pou met mwan pour mwan kapab desarze pandan sa Games. Selman mwan, mon pare pour zwe nenport ki rol ki Federasyon Enternasyonal i met mwan ladan. Mon dan administratif weightlifting en bann letan. E mon devlopman dan sa bann, tou sort sa bann kalite rol mon'n antre ladan, mon'n fer, mon'n lo Komite Egzekitif Lafrik pandan 16 an, konman en direkter board. Mon'n la fer mon 8yenm lannen lo Commonwealth. E i fasil? Non, i pa fasil. I pa fasil, parey ler ou ganny sirtou, ou pe fer en louvraz teknik, kontroler teknik, kot ou pe ansarz en kantite dimoun lo venue, zot in donn ou en pozisyon parey en espes competition manager, ou kapab dir. E ler ou pe fer travay, ou ki ansarz, ou ki bezwen donn the last say avek ziri, si i ariv en problenm. Si i annan okenn keksoz pour fer avek meday, pa ganny meday, i annan fot, ou ki bezwen donnen, ou ki bezwen dir ek ziri, non, i annan fot la, non, sa, ou konnen, i annan en kantite presyon pandan konpetisyon. E ler ou pe koz lo kote Commonwealth, i en keksoz ki i on time, i annan tou zournalis dan lemonn, tou dimoun i lo ou, ou bezwen fer sir tou keksoz i mars byen, lo pwennvi atlet, son liniform, son lenz, ler, bann lift ki i pe fer, tousala ou bezwen veye, son lift anba, ou bezwen konnen, ou latet fodre pe klik parey en espes calculator ler bann la pe met pwa anba, ou pe kapab konte osi. Akoz ou osi ou la ou, ou responsab pour donn en desizyon si ou'n al met pwa an plis, ou'n al lev an plis. E sa pei pou proteste. E i annan bann sitiasyon sansib ki arive ler dan konpetisyon kot ou konnen atlet swa i perdi meday an fot, oubyen atlet i, kekfwa i en pe tro prese, i pe degaze, ou konnen, i pa pe pran son bann letan. E tousala i vin par leksperyans. Ou konnen, ler ou koz lo nivo Commonwealth, se leksperyans ki atlet pe antre avek. La ou pe ganny the best from the best. Ler ou demande, be nou osi nou bezwen ariv laba, ki mannyer nou pou fer? Ou war? Ler ou pe koz sport high level, this is high level. Ou war, high level sport ou pe koze, atlet fodre i osi, e depi ankadrer, depi gouvernman, depi tou dimoun, fodre si ou anvi, konmsi nou ganny meday, nou bezwen pouse. E nou annan abilite, nou annan atlet, nou bezwen fer fas a sanz mindset. Mindset i enportan avek zot bann behavior pour atlet ariv laba anler. Mesaz for la sorti kot Chairman Levpwa Robert Rose ki parey in ganny fer resorti, i le sel zofisye Seselwa kot sa 22yenm Zwe Commonwealth ki pe fer Birmingham, Langleter. Nou war volleyball aprezan, nou de seleksyon nasyonal ki pe partisip dan sanpyona senior beach volleyball ki pe fer Agadir, Marok, in perdi zot premye match ki met plis presyon lo zot pour ranport zot larestan match avek lespwar kalifye prosen round sa konpetisyon. Nou lekip zonm in tonm dan group C ansanm avek Mozanbik ek Kongo, tandis ki seleksyon fanm i dan group D akote pei organizater Marok, Moris ek Sierra Leone. Dan zot premye match Merkredi, Ricky Vell ek Jerry Lozaik i perdi 2-0 kont Kongo, set skor 15-21 e 17-21. Tandis ki Hillary Nourrice ek Angelique Adeline, zot yer ti perdi 2-0 zot osi kont nou vwazen Moris, set skor 9-21 ek 11-21. Le de lekip in ekspekte an aksyon ankor ozordi, kot Vell avek Lozaik in zwe kont Mozanbik, tandis ki lekip fanm kont Marok, me nou napa rezilta zot bann match ziska prezan. Dan basketball, ozordi nou annan viktwar 64-61 pour Saint Louis Saints lo Mont Fleuri Ballers, tandis ki dan match ki pe zwe an se moman, Mont Fleuri Dogs pe bat Premium Cobras 43 lo 40, e sa match i dan katriyenm kar. Demen pou annan trwa match basketball lo progranm. Ladan premye match ki pour bann zonm dezyenm divizyon, MBU Boys pou zwe kont Praslin Boys, match ki pou konmans apartir 2 zer apremidi. E dan match zonm premye divizyon, 3 zer 45, Baya pou fas kont Beau Vallon Heat. E dernyen match demen pou apartir 5 er edmi, kot la MBU Rockers pou rankontre PLS Hawks, sa bann match pou zwe Victoria Gym. Nou war foutbol aprezan avek bi ki tou lantrener lokal kot foutbol i konsernen i kontinyen fer progre. Serten lo Praslin ek La Digue in ganny zot Licence D dan zot platform devlopman konman en lantrener. Se ti travay avek bann zenn zanfan ki la travay pour bann lantrener Praslin, La Digue ti konmanse, sirman pour montre en pti pe zot kalite e kwa ki zot in fer dan foutbol pour zot kapab avans pli devan. Ou konnen travay avek zanfan i gou, me ou toultan merit fer sir sa ki ou pe montre zot i fasil pour zot konpran e osi ganny adapte lo laplenn. Se ti moman osi kot la bann zenn, bann fitir dan foutbol, i konmans montre sa kalite, san dout zot apresye sa zwe avek bi ki zot kapab pli tar vin en foutboler. Pour kordinater progranm Lycéndé, Ralph Jean-Louis, in dir ki sa tel sitiasyon kot bann lantrener i merit met zot avek bann pli zenn dan foutbol, sirman la zot kapab travay pli dir, anmenn plis zot konesans. Apre tou, avek zanfan, i toultan en fason e motivasyon pour avans pli devan ler ou pe aprann kot lantrennman foutbol i konsernen. Nou satisfe avek partisipasyon bann stazyer ki'n la avek nou. E ozordi sa kour i fini avek sa plato grassroots, kot se la ki ou kapab evalye en pti gin bann travay bann stazyer, gete ki mannyer zot pe korpere, mannyer zot organiz bann teren. E mon krwar nou vreman, vreman satisfe, malgre lapli in tard en pti gin, me selman mon kontan, mon krwar nou kapab at least les bann zanfan zwe, e sirtou bann paran ki'n vini. Nou en gran mersi pour fer zefor ozordi. Ou konn zanfan, ler zot anvi aprann, zot les sa letan ganny donnen fasilman, la ou kapab fer sa ki ou le, e sirman pasyans i reste pour kapab korize e fer zot aprann plis ankor. E pour bann lantrener Praslin La Digue, zot krwar avek plis benefis, zot kapab kontinyen devlop plis ankor dan lantrennman foutbol. Si Praslin pe fer Licence B, me mon war nou pe byen ale. Kanmenm lapli in tonbe, selman pa'n afekte nou sesyon ki nou pe fer. Akoz lapli ki'n met nou en pe retar pour nou pa ganny bokou zanfan pe partisipe. Parfwa annan de paran pa le anvoy zot zanfan, i ti lapli. Mon war zot kontan, zot pe enjoy, zot pe have fun. Konmsi sa pour mwan. Konmsi nou'n vin la pour nou sey demontre a ki nou annan, pour nou tir en pe sa bann marmay la, bann move lenfliyans total ladan, dan lefitir konmsi. Pour nou sey fer zot vin to be professional konmsi. Travay Federasyon Foutbol i vize ver bann zenn zenerasyon, zot apel sa grassroot. Donk, i enportan e neseser ki zot ganny zot maksimonm pour zot kapab devlope la sa bann zenn, parski sa i byen, se zot lavenir foutbol Sesel. E sa ki fer li pli gro ankor, se bann zenn lo Praslin avek La Digue, zot osi zot pe benefisye, anmenn zot lespwar anver devlopman foutbol lo sa zil. Ozordi nou about zis en pti pe letan lapli, me selman nou bann marmay in byen ankouraze pour zot vini, vi ki en bon pe letan nou pa vwar sa bann tournament parey koumsa lo Praslin, La Digue. E mon krwar nou bann marmay i pe byen enjoy. Menm si nou pa'n ganny sa maksimonm letan pour prepar nou zanfan, me selman sa ti morso letan ki nou'n gannyen, e bann rezilta ki nou bann marmay pe fer, nou war li pe vreman fer byen. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.